Māfimafi, fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi homau laumālie, ʻaho ko hono fakakoloa, ko ʻemau lea hangē ko e talanoa punake, mālō pē ʻEiki hoʻo tuku hamau meʻa ke mau fai, mau ʻunuʻunu mai, malangaʻi hoʻo folofola, holoholo e ngaahi folofola ko eni, kae ʻikai ke fai ʻaki ʻa e poto ʻa e tangata, pea mo e mafai ʻa e tangata, pea mau kole ki he ʻAfiona, hāʻele mai ʻo folofola pē hoʻo folofola, kae tuku ke ʻutufaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu ni, lava ai ʻo malangaʻi ʻa e folofola, talaki ʻa e ongoongolelei, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e fekau lahi naʻa ke tuku maʻa kimautolu. Fakafetaʻi, ʻaho fakakoloa ko eni, mau toe ʻunuʻunu mai, siʻi ngaahi fofonga, ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, mautolu kotoa pē mau kau fakataha, nautolu nau fanongo mai he ope, nau mamata mai ki he polokalama ʻaho ko eni, tuku ke hanga he folofola, hinoiʻi pea fakalotolahi kimautolu, tuʻunga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama Ako Tohi Tapu, platform ʻa e Tapu mo Koe Sīsū, ka tae faingamālie ko eni ke fakamonū ai pē hotau koloa, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, monū ʻaupito pē ʻa e taimi pea mo e faingamālie ʻoku tau maʻu ke tau ako ai pē mei heʻene folofola. Hangē ko e ngaahi taumuʻa ʻo ʻetau ako Tohi Tapu ni, ke lava ai pē hono huluhulu ʻa e folofola ni ke tokoni kiate kimoutolu ke mou malangaʻi e ngaahi folofola ni, kae meʻa tēpū fakalotolahi pē ki heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, fakalotolahi ki siʻotau ngaahi fāmili, pea mo e fononga ʻoku tau fai ki he pilikimi, ngaahi fatongia, tauhi hotau ngaahi fatongia he siasi, fāmili kae ʻumaʻā e fonua. Sai, ko e ʻaho ni ko e folofola ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo pē ia mei he Fuakava Foʻou, Kosipeli hono hiki tohi ʻe he ʻEvangeliō ko Luke, pea ko e 17 ʻo e vahe, pea ʻi he veesi 11 pea mo e veesi 19. Luke vahe 17, pea ko e veesi 11 pea ki he veesi 19. ʻA ia ʻoku tau fakakaveinga pē ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni ko e talanoa pe ko e Samalitane loto houngaʻia. Ko e talanoa Samalitane naʻa ne loto houngaʻia ʻi he fakamoʻui naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi kiate ia. Kae kehe, pau pē ke tau hangē ko ʻetau talanoa fakamalanga maʻu pē, kuo pau pē ke ʻi ai pē ʻuhinga ia ʻe tō loto ai ki he veesi 11 pea mo e veesi 19, ʻi he foʻi context ʻo e vahe 17 kakato. ʻE fakatokangaʻi ange talu ʻene fononga mai hono malangaʻi ʻa e folofola haʻu ʻi he ʻuluaki, Luke vahe 17, veesi 1 ki he 6, meimei ke nofo ke fakamatala e tui moʻoni. ʻA e kole naʻe fai ʻe he kau ako ki he ʻEiki ke toe fakalahi tokua ʻenau tui. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai. ʻIkai ko ha tui ia ʻoku ʻikai ke tatau e lahi, ʻo tatau pē pe ko e tui siʻisiʻi, pe ko e tui lahi, ka hangē hoʻo tui ko e tengaʻi mūsita. Te ke lea ki he fuʻu ʻakau, ki he fuʻu fiki moli, ke hiki ki tahi. Te ke lea, te ke malava e meʻa ʻoku taʻemalava ʻi he tui. He ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e tui ia ke lahi, pe toe fakalahi ʻetau tui ke hangē ha top up, hangē ko e telefoni, tau maheni ki ai. ʻIkai. Ko e tui ia, ko e fakamahino kiate kitautolu, ko e tui tatau pē lahi pe siʻi, ka ko e tui ʻoku moʻoni mo e tui ʻoku moʻui ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. Ko e tui ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi, pea ʻe malava e meʻa kotoa pē. Sai, ko e veesi 1 ki he veesi 6. Ko e talatalanoa pē ke fakatafetafe mai e fakakaukau ki he tuʻuʻanga e kiʻi foʻi talanoa ʻaho ni. Pea matamata ko ʻetau fakaʻuhinga kitautolu he veesi 11 ki he veesi 19. Heʻikai ke mamaʻo ia pē mei he foʻi talanoa kakato ʻo e vahe 17. Sai, hoko ki he veesi 7 ki he veesi 10, maheni kitautolu e talanoa ia, hili e talanoa e tui, hoko foki e talanoa e tamaioʻeiki. ʻA e folofola naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ako, ʻo ne pehē, ʻe ai nai haʻo tamaioʻeiki ʻe foki mai mei he tōkanga ngoue, te ne haʻu ʻo mālōlō pe mohe? ʻIkai. ʻO ne haʻu ʻa e tamaioʻeiki, pe ko e fakakaukau he lea faka-Kalisi e doulos. Haʻu ʻa e tamaioʻeiki, kuo pau ke kei fai e ngāue kotoa, pau ke ne fuefue meʻatokoni ʻa ʻene ʻeiki, pau ke ngaohi meʻatokoni ʻene, pau ke tafi, ʻikai. ʻO leva kuo toki mālōlō ʻene ʻeiki, toki mālōlō e tamaioʻeiki. Ko e hokohoko mai e foʻi talanoa. Tui, talanoa e sevāniti, pe ko e tamaioʻeiki, tokotaha ʻoku toki mālōlō pē ia, hili ʻa e ikuna ʻo pōpula ia ki heʻene ngāue ʻoku fai. Ko e tamaioʻeiki, ʻikai ke toe ʻikai ia, ʻio maʻu pē ia. Sai, hoko leva e kiʻi talanoa ko ē ʻaho ni e veesi 11 ki he veesi 1. Tau fakatokangaʻi hangē hū, pe hangē hū hala ko ē pe ko e ʻikai, ʻikai, ʻoku ʻi ai pē hono felāveʻi ʻona. ʻOku ʻi ai pē ʻene felāveʻi ʻona mo e talanoa ʻa e tamaioʻeiki he veesi 7 ki he veesi 10, pea mo e talanoa ʻo e tui. Pea te fakatokangaʻi veesi 11 ki he veesi 9, ko e talanoa ia ko e kau kilia ʻe toko 10 ko ē, pe ʻoku tau fakakaveinga he ʻaho ni ko e Samalitane loto houngaʻia. Pea toki toenga leva ia he vahe 17 he veesi 20 ki he veesi 37, nofo leva e fakatalanoa ia he puleʻanga ʻo hēvani. ʻEke ange he kau ako, ʻe toe hoko fakakū e ngaahi meʻa. Pea talanoa ai ʻe Sīsū e ngaahi taimi, pea mo e kuonga, pea mo e ngaahi fakaʻilonga ʻe hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ke, ʻoku ou talanoa atu ʻo hanga ʻo follow ʻa e foʻi context ʻo e vahe 17, ke tau ʻilo ai ʻa e tūkunga ʻe nofo loto ʻa e kiʻi veesi 11 mo e veesi 19, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke fai ai ʻa ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Hili ʻetau ako Tohi Tapu, kuo pau ke fakahoa pē ʻena, kuo pau ke felāveʻi kotoa pē ʻa e foʻi talanoa ia ʻo e vahe 17 ke nau fekāingaʻaki kotoa. ʻOku ou talanoa pē ʻeni fakapuipuituʻa hono malangaʻi e folofola ni, te te hanga ʻo fakatoka mai e puipuituʻa, aʻu mai ki he veesi 11 mo e veesi 19, nofo ai e veesi malanga, fai ai hono fakalanga mo e fakakaukau, apply, fakatau ki he kakai mai hotau akonaki, pea tukuange ʻa e fekau ki he siasi ke nau sītuʻa mo ia ʻo hoko atu ai ʻa e fononga. Sai. Veesi 11 ki he veesi 19. Tau lau pē ngaahi veesi ki talanoa mahino, tau alanga kotoa pē tautolu mo e talanoa mahino ʻaupito ka tau nofo fakakaukau, hā e ʻuhinga, hā e tefitoʻi fakakaukau, hā e felāveʻi ʻo e veesi 11 mo e toenga e vahe 17 kakato, ē? Kae kehe, veesi 11 ki he veesi 14, pehē hono fakalea. Pau ki hena hoʻo folofola pea ke mamata hifo pē ke tau fanafanonga pē he ngaahi veesi, veesi 11 ki he veesi 14. Pea ʻi heʻene ʻalu ki Selusalema, tokua naʻe fononga atu ʻe ia ʻi he veʻe fonua ʻo Samēlia mo Kāleli. Pea ʻi heʻene aʻu ki he vilisi ʻe taha, naʻe fakafetaulaki mai kiate ia ha tuʻunga tangata ʻe toko 10 naʻe kilia, ʻo nau tutuʻu mei he mamaʻo. Veesi 13, pea kalanga e kau tangata ko ia ʻo nau pehē, ʻEi, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Veesi 14, pea ʻi heʻene vakai ki ai naʻa ne pehē kiate kinautolu, Mou ō pē ʻo fakahā kimoutolu ki he kau taulaʻeiki. Pea ʻiloange ʻenau mole atu, naʻe fakamaʻa kinautolu. Sai tau, veesi 11 ia ki he veesi 14. Mahino foʻi tūkunga e talanoa. Talamai ko e fononga ne ʻalu ki Selusalema, tokua naʻa ne aʻu ki he ngaahi veʻe fonua ʻo Samēlia mo Kāleli, ʻoku maheni. Pea ko e feituʻu ia ko e meimei ko e hala fononga eni, ʻi ai e kau kaihaʻakau, ʻi ai e kau masiva, meimei ko e lautaʻanga eni ʻo e kakai māʻulalo he society. Pea ka kitautolu e fakakaukau ko ia, ne ʻomai pē ia e fakakaukau e kosipeli ʻo e tohi ʻa Luke. Manatuʻi ko Luke, nofo pē ko e Christology, ko e fakamatala ʻe Luke ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ne hanga ʻo tohoaki mai ʻa Sīsū maʻa e kakai Siu. Nofo pē foki ʻa Maʻake, Sione pea mo Mātiu e ngaahi kosipeli ko ē, ke hangē ko e talanoa Mātiu 10, hoko mai ʻa Sīsū ki he loto fale pē ʻo e Siu. Kia Luke, hoko mai ʻa Sīsū ki he loto fale ʻo e Siu, pea toe aʻu atu ki he masiva, aʻu atu ki he kilia pea mo e kau mahakiʻia, hangē ko e talanoa ki ai ʻa ʻAisea 60. Sai, talanoa mahino. Ko e foʻi tūkunga ne tala, ko ʻene fononga atu ia veʻe fonua Samēlia mo Kāleli, ʻa ia mahino tokolahi ko Samēlia ko e ngaahi fonua muli ia ʻi he lolotonga e kuonga Fuakava Foʻou. Talamai, veesi 12 pea ne aʻu ki ha vilisi ʻe taha, ko e ke fakahā mai kiate kitautolu e vilisi. Talamai naʻe fakafetaulaki mai kiate ia, hangē ko ʻetau talanoa, ko e foʻi vā ʻi fononga ia ko eni ʻo Samēlia ki Kāleli mo e ngaahi vilisi kotoa ko ia, ko e nofoʻanga mo e lautaʻanga ia ʻo e kakai māʻulalo he society. ʻOku ʻi ai e kau kilia, ʻoku ʻi ai e kau masiva, ko e hala eni e kau kaihaʻakau, ʻa ia naʻe talanoa fakatātā e fononga ai, ʻa e hū ko ē ʻa Samalitane fai lelei, ʻa e tangata naʻa ne tā e kau kaihaʻakau, pea hala faki e kau taulaʻeiki mo e kau, ko e hala eni, ko e foʻi hala tatau pē eni fononga ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, talamai naʻe ʻi ai e kau tuʻunga tangata ko e kau kilia, tau mahino pē naʻa nau siʻi nofo he feituʻu ko eni, mahino pē ko e talu e fuoloa ʻenau nofo, mahino pē naʻa nau fanongo pē he ngaahi talanoa, sio ko e talu e meʻa, meʻa Luke vahe ʻuluaki, ʻo aʻu mai ki he vahe 16, naʻa nau fanongo pē ki he ngaahi talanoa ʻa Sīsū. Naʻa nau fanongo pē ki he ongoongo mai e fai fakamoʻui ʻa Sīsū. Pea ko e fou atu ʻa Sīsū ko eni ko e toko 10 naʻa nau kalanga kia Sīsū. Naʻa nau kalanga, veesi 13, kalanga e kau tangata ʻo pehē, ʻEi, Sīsū. Pea ko e lea fakapilitānia, tohi ia he liliu fakapālangi, ko e master. ʻA ia ko e master, ko e tautapa ia ʻa e māʻulalo ki heʻene taki. Ko e tautapa ia ʻa e tamaioʻeiki ki hono ʻeiki. Hangē ko ʻetau fakatalanoa ni. tafe mai pē eni ia e foʻi talanoa mei he veesi 7 ki he veesi 10, ʻa e talanoa ʻa e tamaioʻeiki, ʻa e ʻeiki pea mo e tauhi ki ai ʻa e tamaioʻeiki, ʻo ʻikai toe ʻikai ha ʻaho pea pō, ʻikai ke toe mālōlō. Ko e kalanga ko ē ʻa e kau tangata ko ē naʻa nau kalanga Master. Hangē ha kalanga ʻa e tamaioʻeiki ki heʻene ʻeiki, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Ko e kalanga ena ko e fiemaʻu tokoni. Sai. Pea aʻu leva ki he veesi 14, pea ʻi heʻene vakai ki ai, ko e folofola ia, ʻi heʻene vakai ki ai pea ne pehē ki ai, mou ō pē ʻo fakahā kimoutolu ki he kau taulaʻeiki. ʻA ia ko e nofo foki e fakakaukau ko eni, mahino pē naʻe ʻohovale e kau tangata, e kau kilia ia. Naʻa nau nofo fakakaukau ke pehē mai ʻa Sīsū, sai, ko e hā e meʻa ʻoku mou fiemaʻu, hangē ko e fehuʻi ki he ongo, ki he kilia, ongo kilia ko eni, hūfanga he fakatapu, ʻi he hala ki Selikō, ē? Ko e hā e meʻa ʻe fai kiate kimoutolu. Ko eni, ko e veesi 14 talaange, mou ō pē ʻo fakahā kimoutolu ki he kau taulaʻeiki. Ko e lea ko ē mo e folofola ʻa Sīsū ʻoku ʻuhinga ia ke mou ō ʻo fakahā kiate kimoutolu ki he kau taulaʻeiki, ko eni kuo fakamaʻa kimoutolu. Pau pē ko e kau kilia ko eni ne nau toutou ō ki he kau taulaʻeiki, nau ō ki he kau Līvaite, nau ō, nau ʻilo ko kinautolu ia te nau fai honau fakamoʻui. Pau pē naʻa nau sio ʻo toki fai mau fakamoʻui. Ē, pau pē naʻe ʻikai ke malava he kau tangata, he kau taulaʻeiki pe ko ʻetau fakalea mahino ia. Ke malava he kau taulaʻeiki pe ko e kau faifekau, pe ko e kau taki lotu ʻi he ʻaho ko ia, ke lea ke fakamaʻa e kilia ko eni, hūfanga he fakatapu. Fakatokangaʻi, tafe mai pē eni ia pē ʻi ʻolunga, mei he fononga e tui ko ē, mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 6, ke talanoa e tui naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū, ʻa e tui ʻoku moʻui, ʻa e tui ʻoku hāʻele ha tengaʻi mūsita, ke lea ki he fuʻu fiki mole, ke hiki ki tahi. ʻE lava ia, ʻe malava ia. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke moʻoni pe ʻikai ke tuku taula ʻetau tui, ʻikai ke toe veiveiua pe manavahē ʻetau tui, ko e ʻuhinga ko Sīsū, ʻe malava ʻe Sīsū. Sio, fou mai pē foʻi talanoa ko eni, aʻu mai ki he veesi 14, talaange ki he kau tangata kilia, mou ō ʻo fakahā ki ai. Mou ō, ʻa ia ko e ʻuhinga ia kapau te te maheni ʻo lau mo e ngaahi commentary, pea mo e ngaahi kau lea e kau fakatotolo Tohi Tapu ki he fakaʻilonga ki he ʻuhinga ko ē, ko e ʻuhinga ke nau ō ʻo fakahā ki he kau taulaʻeiki, ko eni kuo fakamaʻa homau kilia. Ē, ko eni kuo fakamaʻa. Pea pau pē naʻe tafoki ai pē kau kilia ko eni ke nau ō ʻo fakamaʻa fēfē Sīsū, ko eni ʻoku teʻeki ke malava ke mau ō, talaange, sai. Veesi fakaʻosi ko e veesi 14, pea ʻilo ange ʻi heʻenau mole atu, taʻe fakamaʻa kinautolu. ʻO veesi 14 ʻoku lahi hono ngaahi koloa mo hono ngaahi tāpuaki. ʻUluaki, ko hono fakahā ki he kau taulaʻeiki ʻe fakamaʻa kinautolu. Tafe mai ia mei he talanoa veesi ʻuluaki ki he veesi 6, ʻa e mahuʻinga ʻo e tui ke hangē ha tengaʻi mūsita, ke te lava ʻo lea ki he fuʻu fiki moli ni, hiki ki tahi, ke te lava fakaʻā e kui, fakamaʻa e kilia, fakaʻeveʻeva e piki, tā ʻoku malava he tokotaha ko ē ʻa e tui ʻoku moʻui. Ko e hā e tui ko ia? Ko e tui ko Sīsū. Ka ko e ʻuhinga ko ē ke te malava, ka ko Sīsū ʻoku ne malava, ka ko e ke te tui ki ai ʻoku te malava. Sai, ko e meʻa fakaʻilongaʻi mai ʻuluaki ʻi he veesi 14. Pea ko hono ua, ʻi he tafoki ko ē ʻa e kau tangata kilia ʻo nau mole, pau pē naʻa nau loto tālaʻa. Ka hangē ʻoku ʻasi mei he talanoa, ne fuʻu mālohi ange ʻenau tui ʻe fakamaʻa kinautolu. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa nau mole atu ai. Talamai naʻe hā? Naʻe fakamaʻa leva kinautolu. Talamai ki he foʻi veesi 14, loloto fau lahi hono ngaahi meʻa ke talanoa, ka ko hono ngaahi mataʻikoloa ke fakahā kitautolu. Pea hangē ko ʻetau fakatalanoa, naʻe ko e tafe mai pē eni ia foʻi talanoa, mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 6 e tui, talanoa e veesi 7 ki he 10, ʻa e tamaioʻeiki, pea ko e sevāniti, doulos, hoko mai pē ke talanoa e kau tangata, ko e kau kilia ko eni toko 10, ʻoku tafe pē talanoa ai ʻo e vahe 17. Sai. Talamai leva naʻa nau tafoki leva, ʻo nau ō ke fakahā ki he kau taulaʻeiki, mahino kuo fakamaʻa kinautolu. Hangē ko ʻetau fakatalanoa, naʻe mahino pē naʻa nau siʻi ō vilitaki ki he kau taulaʻeiki, pe ko e kau faifekau, ʻa ko e mahalo naʻe lahi ha ngaahi tali, mou ō pē, mou ō sio ki ha toketā, mou ō folo ha foʻi ʻakau, mo e hā fua e ngaahi meʻa, ʻoku ou tui ko ʻetau ke meʻa mai, ke fanongo mai pē hena ko tau ongoʻi pē. Ka fakamahino he ʻaho ko eni, ʻoku malava ʻe he tokotaha kotoa pē ʻa e tui, ke tui moʻui, ko e tui moʻui ko ia, ʻa e tui ko Sīsū Kalaisi. Objective ʻete tui, ko e ʻuhinga ko Sīsū ʻoku te malava e meʻa kotoa ko ia. Kae kehe, hoko atu ʻetau talanoa, veesi 15 ki he veesi 16. Pea ko e tokotaha ʻiate kinautolu ʻi heʻene vakai leva kuo ne moʻui, naʻa ne tafoki ʻo kalanga leʻo lahi heʻene fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Veesi 16, ʻo ne foʻohifo ʻi he vaʻe ʻo Sīsū ʻo ne fakafetaʻi kiate ia. Pea ko e tokotaha ko ia, ko e Samēlia. Hangē ko ʻetau fakatalanoa ʻanenai, ko e fononga foki eni hala vā ʻo Samēlia, Kāleli, vaʻinga Hipilisi, tokolahi taha ko e siʻi kakai Samēlia, pe ko e kau Samalitani, pe ko e kakai ia naʻe moʻulaloa ʻi he kuonga ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he Fuakava Foʻou. Sai, hili ko hono fakamoʻui e toko 10 hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai he veesi 14, pea nau sītuʻa ke nau ō ki he kau taulaʻeiki, naʻe ʻi ai e tokotaha ia. Pe naʻe hū mei fē, pe ko e hā e ʻuhinga naʻe beyond ai ʻa e tokotaha ia ko eni he foʻi toko 10, foʻi toko hiva ko ē. ʻUhinga ʻeku fakatalanoa beyond, ko e ʻuhinga ʻene tui, pea mo ʻene ʻofa, pea mo ʻene houngaʻia. Hangē ha tokotaha very unique ange moʻui e tokotaha ko eni toko hiva. ʻA ia ko e hā e ʻuhinga unique ai? Naʻe ʻi ai e loto ia pea mo e houngaʻia. Naʻe ʻi ai e loto ia te mo ʻene fakamālōʻia. Neongo hono fakamoʻui ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea neongo mo e fekau ke tala ke ō ki he kau taulaʻeiki. Fakavavevave foki e toko hiva ko ē ke nau ō, tala kau taulaʻeiki, kau faifekau, sio mai ko eni kuo mau moʻui. Pea nau ō kailavaki, pea nau ō fiefia, tala ki honau fāmili. Ko e kiʻi tokotaha ko eni beyond ʻene moʻui pe ʻoku unique ʻene moʻui, he ʻoku ne toe nofo hifo fakakaukau. ʻIkai, ʻoua leva hifo. Come. ʻOua leva hifo ʻeku ʻalu ʻo talaki ki māmani he ngāue ʻoku fai ai, ʻeku ʻalu ʻo vikia, ne? ʻEku ʻalu ʻo tala ko eni, kau foki ki he tokotaha ko eni naʻa ne fai hoku fakamoʻui, ʻo fai ha fakamālō kiate ia. ʻA ia pea ko e ʻuhinga ia fokotuʻu ʻetau kaveinga ʻa e Tohi Tapu he ʻaho ni ki he Samalitani houngaʻia. Ko e ngaahi talanoa kimuʻa he fakatatau Samalitani fai, ko e Samalitani ʻe fai lelei ʻa ʻene afe ʻo tuluʻi he matakafo ʻa siʻi tokotaha kafo naʻe tokoto he hala. Ko e Samalitani ʻo e ʻaho ni ko e Samalitani houngaʻia. Naʻa ne foki, talamai, naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene foki ki he ʻEiki, ka naʻa ne foʻohifo he vaʻe ʻo Sīsū. Fakatokangaʻi ange hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, ko e tafe mai eni e doulos, pe ko e tamaioʻeiki, ʻa e tamaioʻeiki. Pea mei he veesi 7 ki he veesi 10, ko e tamaioʻeiki ia ʻoku uho ki ai ʻa e houngaʻia. Ko e tamaioʻeiki ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa. Ko e tamaioʻeiki ia pe ko e sevāniti ʻa e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke mālōlō ia kae ʻoua leva houngaʻia he ʻofa ʻoku ʻoange, ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ʻoange maʻana. Manatuʻi ko e tamaioʻeiki, ko e doulos, ko e pōpula ia. Ko ʻene haʻu ʻo ngāue, ko eni ko e ngāue ʻana ke fakatau hono moʻua, ke totongi hono moʻua, ke huʻi ʻene moʻua. Pea ko ʻene moʻui ʻana eni. Te ne ʻalu pē ia, neongo e fakamoʻui ʻe fai ki ai, kuo pau pē ke foki ia. ʻUhinga ʻoku houngaʻia ia, mālō ʻEiki. Mālō hoʻo toe tuku ha faingamālie ke fakamaʻa hoku kilia. Ko hai au ke lave hoʻo ʻofa, hangē ko e talanoa ki ai ʻa e Saame 8. Ko hai ʻa kimautolu, hako ʻo ʻĀtama, ke ke manatu mai kiate kimautolu. Talanoa e punake taha, ʻoku ʻikai ke ke lama ʻemau kovi ka ke fakasio haʻamau kiʻi lelei. Ko e uho ia ʻo e tamaioʻeiki. Ko e uho ia ʻo e Samalitani ʻo e loto houngaʻia ko ē. Ko e uho ia ʻo e moʻui ʻa e kiʻi tokotaha ko ē. Naʻa ne toe tafoki, ʻo foki kia Sīsū, ke fakamālō kiate ia. Fakafetaʻi ʻEiki, fakamālō, mālō Sīsū hoʻo fakamoʻui, houngaʻia. Pau pē ko e toko hiva ko ē, ʻio, kuo ʻosi fakamoʻui kinautolu, ʻio, kuo ʻosi tali ʻenau lotu, ʻio, mau ō kimautolu, mau lava, ʻosi lava hoʻo pāti ʻausi, kuo lava kimautolu. Hangē ko kitautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e loto ʻo e fakafetaʻia. Hangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai e loto ʻo e houngaʻia. Hangē ʻoku fakahā mai kia kitautolu e faʻahinga fakakaukau ko e tali pē ʻetau lotu, ko ʻetau ō, ko kitautolu ke tau toki lotu pē ha taimi ʻoku tau tō ai ki ha faingataʻa, tau ō, ʻEiki, tokoni mai. Ko ʻene tali pē ʻetau lotu mo maʻu haʻatau faingamālie, ko e foki pē ia, ʻa e tangata pea mo e fefine ki heʻene moʻui motuʻa. ʻOua leva pē kuo ne fiemaʻu ha paʻanga, haʻu ʻo lotu ki he ʻEiki. Hangē tau nofo pehē ʻetau relationship pea mo e ʻOtua, ke toki fai pē ʻi he faingamālie. Toki fai pē ʻetau feohi pea mo e ʻOtua ha meʻa taimi tau fiemaʻu ai e ʻOtua. Pea taimi ko ē ʻoku tau ʻalomālie ai, mamaʻo leva kitautolu mei he ʻOtua. ʻIkai. ʻO hangē ko eni, naʻa nau kalanga mai, talanoa ko ē veesi 11 talamai, naʻa nau kalanga mai, veesi 13, naʻa nau kalanga, ʻEi, Sīsū, Master, fakamoʻui ʻa kimautolu. Naʻa nau kalanga ʻenau fiemaʻu. Pea fai pē ko e fakamoʻui ia, ko ʻenau sītuʻa ia ʻo ʻalu. Kae kehe, foki he veesi 15 mo e veesi 16, ʻa e Samalitani, talamai ko e motuʻa ko eni ko Samēlia. Lahi maʻu pē fakatokangaʻi hono ngāueʻaki ʻe Luke ʻa e kau Samalitani, ko e kakai Samēlia, pe ko e kakai ia ko e Senitaile. Kakai ia ʻo tuʻa kovinānite. ʻOku ʻikai ko ha kakai hakoʻi Siu kinautolu ia, ke tafenga mai ʻa e ngaahi tāpuaki, ngaahi kovinānite ʻo e Fuakava Motuʻa, naʻe fai kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sela, ke nau lave ʻi loto kovinānite. Ko e kakai eni ʻo tuʻa kovinānite, ko e kakai ia naʻa nau houngaʻia taha he ʻofa kuo lave mai mei he kovinānite ʻo loto kovinānite ki tuʻa kovinānite kiate kitautolu. Kiate kinautolu, ki he kakai ko eni. Fakafetaʻi. Ko e Samēlia loto houngaʻia, sai. Pea ko e veesi 17 fakaʻosi leva ki he veesi 19. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ʻIkai naʻe toko 10 naʻe fakamaʻa? Pea ko fakaʻā ʻa e toko hiva? Veesi 18. ʻOku ʻikai ʻiloa mai koā hanau taha kuo foki ke fai ha fakafetaʻi ki he ʻOtua, ka ko siʻi muli ni pē? Veesi 19. Pea ne pehē ki he tangata, Tuʻu ʻo ʻalu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Fakatokangaʻi. Hangē ko ʻetau fakatalanoa ko ē. Fai pē fakamoʻui ʻa Sīsū, fai pē ne, ka nofo ʻa Sīsū ʻo tali mai, ʻoku ʻi ai nai ha appreciate, to be grateful. Grateful heʻetau moʻui, he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Ke tau moʻui houngaʻia. Ko e meʻa ē ʻoku ou fakatokangaʻi, ngaahi ʻoku misi lahi taha ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, misi ʻiate kitautolu kaungā Kalisitiane, ʻe taimi ʻoku tau anuanu ai he kelesi ʻa e ʻOtua, tau anuanu ai he ʻofa ʻa e ʻOtua. But sometimes we forget, we forget the one, ʻa e tokotaha naʻa ne hanga ʻo fai hotau fakamoʻui. Ke tau foki kiate ia, ʻEiki Sīsū fakamolemole, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ho huafa. Mālō Sīsū hoʻo fakamoʻui. Houngaʻia. Tā ko e fakamoʻui leva naʻe toe fai ʻe Sīsū ia ki he tokotaha ko eni. Talamai tuʻu ʻo ʻalu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea tā ko e tui ia. Ko e tui ia, ʻoku ʻikai ko e tui pē ke lava hoto fakamoʻui ʻosi pea te siʻi. ʻIkai, ko e tui ia ʻoku uho ʻaki e ʻofa. ʻOku uho ʻaki e houngaʻia. ʻOku uho ʻaki e fakakātā. Pea tā ko e ngaahi nāunau kotoa e tui, houngaʻia, ʻofa mo e grateful he ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e fakamatala ia ʻo e tamaioʻeiki. Doulos. ʻA eni ko eni, ʻoku tafe hifo pē pea mei he veesi 7 ki he veesi 10. Ko e toe fakamatala pē ia ʻo e tui hangē ne tau fakatalanoa ʻanenai, mei he veesi 1 ki he veesi 6. Fakamatala e tui ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia, ʻoku ʻi ai mo e ʻofa, ʻoku ʻi ai mo e loto fakafetaʻia. Ē? Ka ko e ʻosi ia e kiʻi talanoa ia ʻa eni. Talanoa nounou, ka ko hono uho mo hono ngaahi laumālie, mo hono fekau loloto fau ke tau tānaki. Pea ʻikai ke ngata ai, tau fanongo pē ki heni pea kuo kafo hotau laumālie. Hanga he folofola ʻo valoki kitautolu, folofola ʻo valoki kitautolu kaungā Kalisitiane. Taimi pē ʻoku tali ai ʻetau lotu, tau sītuʻa mei. Ko ʻetau toki ō mai pē ʻo lotu ko ē he taimi pē ko ē ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e ʻEiki. Ē? Ko te prosper pē ʻete moʻui, ʻi ai ʻete paʻanga, kuo ngalo e ʻEiki. Ko te masiva pē, ko te fakaʻamu pē ke te lava haʻate ako, mo haʻate ngāue, ke lava haʻate tohi talangāue, mo e meʻa, te haʻu ʻo lotu pē te tui, ko e taimi pē ʻoku tali lotu ai e ʻEiki, ko te sītuʻa ai. Pea taimi ni, taimi ʻoku tau ongoʻi tautolu ko ē ke tali lotu mai e ʻEiki ia, hangē ʻoku tau fakaʻita, tau mofisi nai, hangē ʻoku tau fakaʻita ki he ʻOtua pea fehuʻi ai he kakai, ko fē ʻa e ʻOtua, ko fē ʻene ʻofa, ko fē, ʻikai. Talamai ʻe ʻIpiseli ʻa Sēmisi, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tali lotu ʻa e ʻOtua, ʻoku tau kakai kole kovi kitautolu hūfanga he fakatapu. ʻOku tau kole ʻa e meʻa ke tōpono hotau laumālie, kae ngalo ʻa Sīsū. He ʻikai tali lotu ʻa e ʻEiki ia. ʻE talanoa ia Saame, ko e lotu ʻa e angatonu, mo e lotu ʻa e faitotonu. ʻE tali lotu ʻa e ʻEiki ki he lotu ʻa e angatonu. ʻA e lotu ʻa e māʻoniʻoni. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻo leva kuo tonu hoʻo anga, tonu māʻoniʻoni hoʻo moʻui, ʻe fetaiaki leva hoʻo lotu, pea mo e meʻa ʻoku finangalo ki ai, he ʻoku ʻilo fakapapau ʻe Sīsū, ko ʻene foloaki meʻa maʻau. ʻE kei hiliō pē ʻa Sīsū ia ʻi he ngāue, pea mo ʻene tali lotu fai ki heʻetau moʻui. ʻO hangē ko eni, pau pē ʻene foki ʻa e kau kilia ʻe toko hiva ko eni ʻo nau laukauaki pea nau ō naʻe lava naʻe fakamoʻui kinautolu ko e ʻuhinga ko honau māʻoniʻoni, ʻikai. Pau pē ko e kau kilia ni matamata pē, hangē talanoa ki he kau fakatotolo Tohi Tapu ni, naʻa nau toe foki pē nautolu ʻo kilia. Naʻe toe foki mai pē kilia ki he faʻahinga te, ko e tokotaha pē ko eni naʻe houngaʻia. Ko e tokotaha pē ko eni ʻa e kiʻi Samēlia naʻe toe foki ki he ʻEiki. Ko e tokotaha pē naʻe fakamoʻui hono kilia hono sino. Hūfanga he fakatapu. Naʻe fakamoʻui fakataha pea mo e kilia hono laumālie. Fakatokangaʻi ange, meʻa ʻe taha ke Mahino kia kitautolu, ko e hoko mai ʻa Sīsū ki māmani ia, mahalo ʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻingaʻia ʻa Sīsū ia ʻi he faitoʻo hotau ngaahi mahaki fakasino, fakaʻā e kui, fakaʻā. Ko e meʻa naʻe mahuʻingaʻia taha ʻa Sīsū ia ke tau maʻu e moʻui pea tau maʻu lahi ʻaupito. ʻI he ʻuhinga ke faitoʻo pea maʻu hotau laumālie, ke tau tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Meʻa mahuʻinga taha ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū. ʻIo, fakamaʻa pē kilia, sai pē ia. Maʻa pē ia, ka fakaʻamu ʻa Sīsū ia ke fakamaʻa e kilia ho laumālie. Pea ʻoku ou tui au ko e meʻa ke malangaʻi he folofola ko eni. Naʻa tau nofo pē he taimi ni ʻo kole pē ke ʻi ai haʻatau paʻanga, kole pē ke lava ʻetau ako, kole pē ke maʻu haʻatau ngāue, tau kole pē ke prosper. ʻIo, ʻe tali lotu pē ka ko e meʻa ia mahuʻinga. Kole ke maʻu ha paʻanga ke tau misinale, ka ko e meʻa ia mahuʻinga. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻa Sīsū ia heni, ke ke foki mai ʻo fakafetaʻi ka fakamoʻui ho laumālie. ʻA e kilia hotau ngaahi laumālie. Ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Hangē ko e talanoa pē ʻa Luke vahe 10, mo Luke vahe 11, ʻalu atu ko eni e toko 30, ʻa e toko 30 naʻe fiemaʻu ke nau ō ʻo malangaʻi ko e kosipeli. Nau ō ʻo talaange ʻa Sīsū, naʻa mau malangaʻi, naʻa mau fai palōfisai. ʻIo, pea talaange ʻa Sīsū, meʻa mahuʻinga pē ia. Talamai naʻa mau fakamoʻui mahaki ʻi ho huafa, meʻa mahuʻinga kotoa pē. Kae fakapapauʻi ko e meʻa ko ia ʻoku tohi ai homou hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko e fakamoʻui pē ʻo e kilia toko 10 ko eni pea tafoki e toko hiva, nau ō fiemaʻu. Foki e tokotaha ko eni, ʻalu leva ke loto houngaʻia. Because he ʻilo he tokotaha ia ko eni Samēlia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku toe mahuʻinga ai. ʻOku ʻikai ko e fakamoʻui pē hono kilia hono sino, ka ʻoku toe fakamoʻui hono laumālie. Pea ʻuhinga eni e folofola ʻa Sīsū, tuʻu ʻo ʻalu kuo fakamoʻui koe ʻi hoʻo tui. Ko e ʻuhinga e fakamoʻui ʻa e tui ko ia, ko e fakamoʻui ʻa e kilia fakalaumālie. ʻOsi maʻa e kilia fakasino ia. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo tāpolo ʻa e fakamoʻui naʻe fai ki he tamaioʻeiki ko eni, ko e fakafetaʻi ia mo e houngaʻia. ʻEne fakamoʻui ʻoku ʻikai ke ngata ʻi he kilia hono sino, ka ko e kilia hono laumālie, hūfanga he fakatapu. Ko e toko hiva ko ē naʻe sītuʻa, ko honau sino pē ʻanautolu naʻe fakamoʻui. Ko e laumālie ia, te nau kei ō pē nautolu ki heli, ka ʻoleva kuo fakamoʻui kinautolu ʻe he kilia, fakamoʻui ʻe Sīsū hono kilia honau laumālie. Pea ko e fekau ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e fekau ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni kiate kitautolu, kaungā Kalisitiane kotoa, kau Uēsiliana, ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai mei ʻapi. Ko e fekau ia maʻa kitautolu, tau loto houngaʻia, tau loto fakafetaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻO kapau ʻoku ke ongoʻi kuo tali lotu e ʻEiki maʻau, ʻoua naʻa ngalo ke tau foki ʻo fakafetaʻi kia Sīsū. Pea ko e ʻuhinga mālie, sio, ʻuhinga mālie kiate kitautolu, ngaahi talanoa mai kau fatu Saame, hangē ko e talanoa Saame 66, veesi 1 ki he 16, talanoa ki he fakafetaʻia mavava. ʻA ia ko e hiki fakafetaʻi, ko e ngāue tuʻupau ia ʻa e moʻui ʻo e tamaioʻeiki, pe ko e sevāniti, pe ko e Kalisitiane ʻoku ne houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻEiki. Mavava, kalanga, fakafetaʻia hono huafa, ʻo hangē ko e kilia ko eni, hūfanga he fakatapu, ʻe tokotaha, ko e Samēlia houngaʻia ko ē, naʻa ne toe foki ki he ʻEiki ʻo fakamālōʻia mo ne houngaʻia he ʻofa naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia e talanoa, Saame 66, talanoa ki ai, Saame 108, 106, pea ko e veesi 48, ko e fakafetaʻi ʻo Sihova ʻoku fai mei ʻitāniti ki ʻitāniti. ʻA ia ko e falō ʻetau moʻui ʻa kitautolu, pea tā ʻi he ʻalotāmaki, ʻi he afā, he ʻalo, hā e tūkunga e moʻui. Fiemaʻu pē ke tau houngaʻia, pea tau fakafetaʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai maʻa ʻetau moʻui. ʻO hangē ko e kilia e tokotaha ko eni. Ko ʻene foki kia Sīsū, ko ʻene houngaʻia ke fakafetaʻi ʻi heʻene moʻui mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Pea ko e meʻa ʻoku hoko ki he moʻui ʻoku fakafetaʻi, ʻi he moʻui ʻoku houngaʻia, te u fakamoʻui koe, tuʻu ʻo ʻalu. Kuo fakamoʻui koe ʻi he ʻOtua. Fakamoʻui ʻa e laumālie. Meʻa ʻoku totonu ke tau malangaʻi, kau malanga. Meʻa ʻoku totonu ke tau vahevahe ʻo fakamahino kiate kitautolu Kalisitiane. ʻOku ʻikai ko e maʻu pē koloa, ko e poto mo e meʻa, tau ʻilo ʻoku tali lotu ʻa e ʻEiki he ngaahi meʻa matelie maʻu. ʻIo, ʻe maʻu pē ia, ʻe tali lotu pē ʻe he ʻEiki he vaʻa. Ka heʻikai ke tau maʻu tautolu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko e kau kilia naʻe sītuʻa ʻe toko hiva. Ko e meʻa ʻoku tau maʻu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻetau houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua, heʻene foaki ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia he funga ʻo e kolosi. Foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa, pea tau houngaʻia, ko e tau lea ia. Ko ʻetau lea tuʻukimuʻa ʻaho pea mo e pō. Mālō Sīsū, ʻEiki te u hiva pē ʻofa ʻaho mo e pō, ko e houngaʻia ia. Pea ʻi he loto houngaʻia ko ia, ʻoku tali loto pea fakamoʻui ʻe he ʻEiki ʻa e laumālie pea mo e loto mo e laumālie tokotaha ko ia, ʻo fakamaʻa e kilia mei hono sino. ʻE hulu atu, fakamaʻa e kilia hono laumālie, ko e ngaahi kai tohi ʻo tohi mo e tohi moʻui. Tau anga ʻo aʻu atu e folofola ʻa ko eni ʻoku ou mahino ʻaupito pē ngaahi veesi ko e talanoa e folofola ko eni ki he Samalitani loto houngaʻia. Ko e uho ia ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho. Ko e uho ʻoku totonu ke malangaʻi, pea fakaafe ki he Kalisitiane, ke tau houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko hotau laumālie. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ngaahi koloa ʻoku tau maʻu he māmani ko eni, ko e ʻuhinga ko e tali lotu ʻa e ʻEiki, ka tau houngaʻia hotau laumālie. Ko e ʻuhinga he tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻo kapau ʻe ala mai ʻene fai fakamoʻui, ke moʻui hotau laumālie, ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Fakatokangaʻi ange. ʻIo, te tau fai pē ngaahi fua meʻa lelei, pe tau ō foaki e ngaahi misinale, tau fai e fua ngaahi kavenga, fai e ngaahi fatongia ʻa e siasi, fua meʻa lelei kotoa pē ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha ia, ke fakapapauʻi ʻetau moʻui. ʻO hangē ko e houngaʻia ʻa e Samalitani ko eni, fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻo fakamaʻa, pea fakahaohaoa, pea fakatanumaki ʻetau moʻui. Haohaoa māʻoniʻoni heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ke tau tuʻu he ʻaho ko ia. Ke ʻoua hangē ko e talanoa kia Mātiu vahe 7. Ke ʻalu atu ha kakai ʻo kala, ʻEiki, ʻEiki, Sīsū fakaava e matapā. Ko mautolu eni ʻe malanga ʻaki ho huafa, mautolu naʻa fai palōfisai, tala mai, tala mai mei loto mei kātoa, ʻalu ʻa kimoutolu kau mālō. He ko e ʻuhinga ko ia, hangē ko e kilia toko hiva ko ē. ʻOku tau foʻi nofo pē tautolu ke tali tāpuaki, mo tali lotu pē, ʻi he meʻa matelie ʻo e māmani ko eni. ʻI he fua e ngaahi kavenga, fai e ngaahi fatongia, tala mo e ngaahi hā, ngaahi ngāue ʻoku tau prosper ʻetau moʻui ko e ʻuhinga ʻetau lotu ki he ʻEiki. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē. Ka tokanga ʻEiki ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ke tau fai inward, not outward. Inward, ke fai ʻi loto ʻi hotau laumālie, ʻa e uho e moʻoni ʻo e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻi loto ʻi hotau laumālie. Fakamaʻa, fakahaohaoa, fakamāʻoniʻoni kitautolu, ʻaki ʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Lau ʻene māʻoniʻoni ko ʻetau māʻoniʻoni. Tali ʻene meʻaʻofa ko e tui, tali ʻene meʻaʻofa ko e kelesi, kelesi ko ia ko Sīsū Kalaisi. Fai ki ai, fai ki he finangalo ʻo e ʻOtua, fai ki he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa ia ʻe tohi ai hotau hingoa, ko e tui ia ʻa e tamaioʻeiki, ko e tui ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaho ni, ʻe fakamaʻa kitautolu ʻe heʻetau tui, pea te tau ʻalu, ko ʻetau tauʻatāina mei he angahala ʻa e māmani ko eni, he kuo tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e tui ko e tāpuaki ʻa e folofola ʻa ko eni, aʻu atu e folofola fakalotolahi kiate kitautolu. Malangaʻi ʻa e folofola, ke ʻi ai ʻa e loto houngaʻia kitautolu, ʻo ʻumaʻā ke tau toe houngaʻia heʻetau lotu, ke ʻofa mai, ke maʻu ʻetau hā, tau ʻosi houngaʻia pē kitautolu kau malanga, kaungā Kalisitiane, ʻi he ʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻofa tātuʻotaha. ʻA ʻene foaki ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia he funga ʻo e kolosi. Ko e hā, what else we want? Ko e hā e meʻa te tau toe feinga ki ai? Ko e hā e meʻa te tau toe tutui ai ki he ʻOtua, ke toe ʻomi ha tāpuaki mo lolotonga ʻoku tau ʻosi anuanu he tāpuaki ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Foaki hono sino mo hono taʻataʻa. Ko e ʻilonga ia ʻe tui ki ai he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea totonu ke tau fai, ko ʻetau meʻa ʻoku tau fai he ʻaho ni. Malangaʻi e kosipeli, ʻofa ki hotau ngaahi kaungāʻapi, ʻofa ki hotau, ko ʻetau houngaʻia ia he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻene foaki ʻa Sīsū Kalaisi. Hā e houngaʻia ko ia, tau hangē ko e tokotaha ko e Samalitani loto hounga, tau foki mai ʻo pulou ʻi he toʻukupu kelekele ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi Sīsū. Toki mapuna kotoa e ngaahi Saame. Mālō Sīsū. Thank you, Jesus. Ko hoʻo ʻofa ke mau moʻui ʻo mau lave ai. Tau toki lave ai pē kitautolu he ngaahi tāpuaki hala fononga. Ka ko e honoaki, ka ko e fungani ʻo e ngaahi tāpuaki kotoa pē, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ko ia pē ʻa e hala mo e moʻoni mo e moʻui ke tau maʻu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ko e fakafetaʻi ʻa homau laumālie ʻaho ni ko e meʻaʻofa fungani ʻa e foaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau foki mai ʻaho ni. ʻA e ʻuhinga ia ʻemau ō mai ki he platform, pea mo e ngaahi platform ko eni ke fakamālōʻia pe talaki ʻa e folofola, ko e ʻuhinga ko ʻemau houngaʻia hoʻo ʻofa fai maʻa kimautolu. ʻO foaki ho ʻAlo tofu pē taha, Ke mau tui, ke lau ʻene māʻoniʻoni ko homau māʻoniʻoni. Pea ke lea ʻa Paula, ke lau ʻene ikuna ʻoku fai ʻi māmani ko eni, ko homau kaungā ikuna. ʻO kapau kuo ne ʻea he puleʻanga ʻOtua pea taʻa, ko homau kaungā ʻea he puleʻanga ʻOtua. Fakafetaʻi, folofola ʻa e ʻaho ko eni mo fonu kimautolu ke mau hangē ko e Samalitani loto houngaʻia. Houngaʻia maʻu pē he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻA ia ko ʻemau houngaʻia he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻaki ʻemau foki mai ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona, fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, fakatonutonu ki ai homau ʻalunga, fakatonutonu ki ai hala fononga. ʻOtua, mau tāpuekina siʻi fofonga ngaahi faʻē, siʻi ngaahi fofonga ngaahi tamai, nau fanongo mai mei ʻapi na, siʻi kau malanga kotoa pē ke malangaʻi e folofola, siʻi kau talavou, kau finemui, mau lotu tāpuekina siʻa kau uitou, e tamai mate, siʻi kau toketā mo kinautolu falemahaki na, ongo ʻapi mamahi, pilīsone, ke tāpuekina pea fakamonū kinautolu tukuhāusia, ke aʻu atu ʻa e folofola mo e kelesi faifia ʻa e ʻAfiona. Mau loto houngaʻia maʻu pē ho ʻofa, ʻio, ko ʻemau houngaʻia pē ʻiate koe Sīsū. Mau lotu mo mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.